Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programmını seyretesiñiz. Biz sizni can yürekten mübarek cuma künümiznen hayırlaymız. Ve bugün biz din ocamız ile güzelden güzel bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz. Acaba bir musulman kişi aqrabalarınen nasıl bir munasebette olması kerek? Bu aqta, inşallah, pek güzel bir şeylerni açıqlaycaqmız. Ve mevzumızğa keçmezden evel sevgili Peyğamberimizniñ bir hadis-i şerifni hatırlatmağa isteyim. Sevgili Peyğamberimiz şöyle buyurdı, Allahqa ve ahiret kününe inanğan bir kimse öz aqrabaları ile güzel bir munasebette olsun. Böylece, biz bugün aqrabalarımıznen nasıl bir munasebette olğanımıznı, inşallah, laf etecekmiz. Süt qardaşlığı kimlerdir ve bu qısımğa kimler kire ve mahremlik mevzularını da, inşallah, açıqlaycaqmız. Ve bugün bizim studiyamızda bizim ürmetli ocamız, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Kurdede bulunmaqta. Selâm aleyküm, Safiye ocam, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız. İnşallah, bugün biz aqraba munasebetleri aqqında laf etecekmiz ve bizim subetimizni men şöyle bir sualden başlamağa isteyim, acaba bir musulman qadını, bir musulman kişi öz aqrabalarınen nasıl bir munasebette olması kerek ve aslında dinimizde aqraba munasebetleri nasıl bir şekilde olmalı? Soy-aqraba munasebetlerine kelmeden evel şunı aytmaq ister edim, aslında İslâm dinimizde soy-aqrabalar bir tarafqa olsa, musulmanlar arasında din qardaşlığınıñ bar olğanı aqqında bizge ayta. Yani bir-birine yabancı olğan, amma musulman olğanlar, olar da qardaştır, olar da bir-birine ürmet, sevgi köstermek kerekler. Amma biz şimdi aytamız soy-aqraba. Bu yerde tek bizni bir-birimizge qoşqan dinimiz degil de, qan bağımız bar. Ve bu qan bağı pek küçlü bir şeydir. Böyle çeşit türlü vaziyetlerde yanımızda er daim çeşit türlü merasimlerde, dualar olsun, cenaze olsun, toylar olsun, nikâhlar olsun, kene de şu evde toplanğan, şu evni yaraştırğan kene soy-soplarımızdır. Şu sebepten soy-aqrabalarımızğa qarşı olğan bağlarımıznı üzmemek kerekmiz, er daim bağlı tutacaqmız, ürmet etip, sevgimizni er daim köstermemiz kerektir. Çünki bu em dinimiz bizge ögretken bir şeydir, em de urf-adetlerimizde bu yerleşken ve medeniyetimizde olğan bir şeydir, buğa emiyet bermek kerekmiz. Kerçekten de, doğru ayttıñız, aqrabalarımız bizge eki taraftan da qardaşlarımız sayıla, onıñ içün güzel bir şekilde davranmaq kerekmiz, dinimiz de bunı ögrete. Ve, ocam, şunı da soramağa isteyim, aceba sevgili Peyğamberimiz aqraba munasebetleri aqqında neler ayta bizge? Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem şöyle buyura, Eger bir insan özüne berilgen er angi bir şeyniñ bereketlenmesini istese, yani oña nasip olğan bir şeyniñ bereketlenmesini istese ve uzun ömürli olğanını istese, yani özü içün soy-aqrabalarınen bağlarını üzmesin. Mında Peyğamberimiz eki şey aqqında ayta. Birinciden, evinde bir bereket olmasını istesen, ömüriñ bereketli, güzel, tolu olmasını istesen. Ekinciden, uzun ömürli olmaq istesen. Yani er bir insan hayırlı, uzun ömür tiler bu dünyada. Şu sebepten Peyğamberimiz bunıñ bir sırını da bizge aça. Kim de soy-aqrabalarınen bağlarını tutsa, o kişiniñ bereketli uzun ömüri olacaqtır, inşallah, dep buyura. Başqa bir hadiste de Peyğamberimiz, Allaha ve ahiret kününe inanğan, yani bir musulman birisi, eger Allaha ve ahiret kününe inana, soy-aqrabalarına qarşı eyi davransın, yahşı davransın, dep buyurmaqtadır. Güzel, añlaşıldı. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki diniy nasiatlar rubrikamıznı ep beraber seyredeyik ve aqraba munasebetleri aqqında daa da meraqlı malümatlarnı ögreneyik. İnsan doğğanı anden başlap er hususta bir örnekke muhtac. Çünki o til, din, ahlâqiy hususiyetler kibi ayatını şekillendirgen, bütün fikir, inanuv ve faaliyetlerini ep özüne kösterilgen örnekler ve olardan alğan tesirlerni menimsey. İnsanlıq er daim ince ruhlı, açıq, nazik yürekli reberlerge ihtiyac duya. Onıñ içün lütuf ve keremi soñsuz olğan Allah, İnsanğa tek kitaplar degil, bir de kitaplarnıñ canlı ifadeleri denilgen ve 1001 üstün vasıflarnen sıfatlanğan peyğamberler, yani örnek şahsiyetler yibergen. Sevgili Peyğamberimizniñ Muhammed Mustafanıñ, salâllahu aleyhi ve selem, ahlâqı sanki keniş bir deryadır. Başqa peyğamberlerniñ ahlâqı ise o deryağa tökülgen özenler derecesinde. O, özünden evel kelgen bütün peyğamberlerniñ bilingen ve bilinmegen bütün vasıfları tamamınıñ daa çoğuna saip olğan güzel ahlâq ve tabiatlarnıñ zirvesini teşkil etken. O, öz devirine qadar insanlıqnıñ tüşünce ve yaşayışında qıyametke qadar olacaq ihtiyaclarnı da qarşılaycaq bir şahsiyet olmaq üzre ahır zaman peyğamberi olaraq yiberilgen. Aqiqaten, Allah Resuli Mustafanıñ, salâllahu aleyhi ve selem, yüksek ahlâqını beyan etip, Men güzel ahlâqnı tamamlamaq üzre yiberildim. Tarihta ayatınıñ tamamı eñ ince tefsilâtına qadar ögrenilgen tek peyğamber ve tek insan, Hazreti Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve selâmdır. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Peyğamberimiz aqqında şöyle dey, Ant olsun ki, Resulâh siz içün Allahqa ve ahiret kününe qavuşmaqnı ümüt etkenler ve Allahnı çoq zikr etkenler içün güzel bir örnektir. Ayatnıñ türlü belâ, musibet ve sürprizleri qarşısında özümizni qorçalamaq içün şükür, tevekkül, qaderge razılıq, belâlarğa sabır, fedakârlıq, özüniñ ihtiyacı olğanı alda başqasını tüşünmek, cömertlik kibi yüksek ahlâqiy vasıflarnı eñ güzel bir şekilde ayatımızğa keçirmek kerekmiz. Bütün bu hususlarda örnek, reber olması içün Allahnıñ bütün insanlıqqa bağışlağanı eñ büyük mürşidi kâmil, begenilgen, temiz, namuslı ve örnek ayatı ile Hazreti Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve selâmdır. Böyleliknen özümizde bu güzel vasıflarnı aşlamaq içün sevgili Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege şarttır. Ocam, şunı da men soramağa isteyim, acaba Aqrabalarımızğa qarşı nasıl vazifelerimiz bar? Bunı da bizge añlatıñız, lütfen. Elbette ki, er bir insannıñ bir-birine bir aqları bardır, vazifeleri bardır. Bunen soy-aqrabalarımızğa qarşı da belli bir aqlarımız, olarnıñ bizge, bizim olarğa qarşı aqlarımız ve vazifelerimiz bardır. Aqraba degenimizde, Yani bular em qan olğan aqrabalar ve bir evlenme, nikâh meselesinde peyda olğan yañı soy-aqrabalar. Bir qız içün aqayınıñ bütün soy-sopı onıñ içün endi aqraba bola, öyle de erkek içün kelin, yani apayınıñ soy-aqrabaları onıñ içün soyları ola ve bu sebepten soy, mına bu alanı, Aqrabalıq alanı daa çoqlaşa, daa ziyadeleşe. Şu sebepten ve o yerde daa ziyade şu aqrabalar arası olğan aqlarğa diqqat etmek kerektir. Birinciden, arada olğan qan bağımıznı unutmayıp, er daim arada ne olursa olsun, sevgi ve ürmette eksik etmeycekmiz. İnsanlar arasında çeşit türlü vaziyetler ola bilir. Bir insan diger insanğa qarşı canı ağırğan ola bilir. Bir dostnıñ başqa dostunı yañlış añlap, arqadaş, dost arasında degil de, elbette ki, soy-aqraba arasında bu daa sıq olğan bir şeydir. Lâkin buna baqmadan, İslâm dinimiz er daim bizge birisine üç künden fazla, üç künden daa çoq ağırıp tutmasını kerekmey, çünki bu yañlış bir şeydir. Sen üç künge qadar canı ağıra, ağıra bile, lâkin üç künden soñ sen onı bağışlamaq kereksiñ. Elbette, ağır meseleler ola, yengilce ola, amma biz bunı yapmasaq, eger birisi maña yañlış şey ayttı, men şunı añladım onıñ lafından, yoq, o maña böyle baqtı, dep aytsaq, bir insannıñ etrafında ne aqraba, ne soyları, ne de dost qalır. Yani bu dünya öyle bir şey ki, yani er bir insan hata işley bilir. Hatalarımızı bir-birimizge bağışlamaq kerekmiz. Onıñ içün soy-aqrabalarımızğa qarşı er daim eyilikte ve güzel davranamız kerek. Ekinciden, eger bir de birisinde bir bir şeyge ihtiyacı olsa, muhtac olsa, qıyın bir vaziyetke tüşken olsa, işte, Alla saqlasın, evinde yanğın olğan, birisi, işte, keçingen, bir qaza olğan o qorantada, er daim Eñ birinci çapqan soy-aqrabalardır. Eñ yaqın, eñ uzağı, eñ birinci yardımğa çapmaq kerekler. O yerde endi evelden şöyle olğanıdı, böyle olğandı degil de, meseleni körip, problemanı körip, oğa köre davranmaq kerektir. Bazen ayatta böyle bir şeyler de olur, bir de bir bala, soyu yetim qala. Ana-babası bir de bir sebepten dolayı olmay. O vaqıtta bu bala, aceba, kim onı baqacaq? Senmi, menmi, bir-birine bu davanı yapmadan, er kes onıñ, o balanıñ mesüliyetini üstüne alması kerek. Olsun birisi onıñ kiyinmesinen, başqası onıñ oqumasınen olğan masraflarını, meselelerini çezmesi kerek. Yani bir belâ oldumı, birden toplanıp oña yardım etmek, oña yardım qolunı uzatmaqtır. Yani kiçkene olsun, balaban olsun, muhtac olğan soy-aqrabalarımızğa er daim yardımcı olmaqtır. Bu bizim boynumıznıñ borcudır. Ondan soñ, soy-aqrabalarımıznen bağımıznı qoparmamaq degenimizde, telefon açıp, olarnıñ al-hatırını soramağa, bunı unutmamağa. Ayda bir olmasa, yarım yılda bir, qaç ayda bir, amma illa ki telefon açıp, nasılsıñ dep, bir-eki daqqanı alsañ, yani em bir sevabı bar, em de Allah bundan razı, em Peyğamberimiz bunı bizge emir ete. Şimdiki, yani zemaneviy vaqtımızda bağlanma ya da bağ vastaları pek çoq, pek çoq çeşitleri bar. İsteseñ telefonen açıp soraysıñ, isteseñ baqıp laf etesiñ. Baqasıñ, köresiñ, sanki böyle çeşitleri çoqlaştı, amma soy-aqraba arasında bağ daa siyrekleşti. Acaba bu problem, bu mesele bağ vastası meselesimi yoqsa insanların özündenmi bir hata bar? Bunı tüşünmek kerek, yani bu şeylerni qullanmaq kerek. Başqa memlekette olsa, bu da bir endi problem degil, bu da mesele çezile. Yani er daim yaqın olsun, uzaq olsun, er bir soylarımızğa yardımcı olmaq, ürmette eksik etmemek kerekmiz. Kerçekten de, amin, inşallah. Bu qaidelerge diqqat etmege inşallah Yüce Rabbimiz epimizge nasip etsin. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki İslâm haberleri rubrikanı ep beraber seyir eteyik ve ana Vatanımızda olıp keçken İslâm haberlerini keliñiz ep beraber ögreneyik. Selâm aleykum, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz bizim yañı rubrikamıznı seyir etesiñiz. Bu rubrika çerçevesinde, inşallah, biz ana Vatanımıznıñ farqlı köşeçiklerinde diniy derslerimizni ziyaret etecekmiz ve bugün bizim yolumız Buğurça qasabasına tüşti. Boğurça qasabasında yerleşken cami çerçivesinde din ocaları balaçıqlar içün dinimizni ögretken güzelden-güzel lagerni teşkil ettiler ve biz, inşallah, bugün bu lagerni ziyaret etecekmiz. Borçoqraq camisinde balaçıqlar içün bilgenimiz kibi farqlı-farqlı dersler ötkerile, dinimizni balaçıqlar ögreneler, kitabımıznı oqumağa ögreneler. Ve şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, men sizge Qızçıqlar içün ötkerilgen Quran-ı Kerim dersimizni ziyaret etmege teklif etem. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, biz qızçıqlar içün ötkerilgen Quran-ı Kerim dersimizde bulunamız. Bilgenimiz kibi, balaçıqlar bu yaşta kitabımıznı, dinimizni, er şeyni qolay bir şekilde ögreneler ve şimdi biz kiçik yaşta olğan qızçıqlar içün Elifbe dersimizde bulunamız. Olar bu arfçiklerni güzel bir şekilde ögreneler ve bu derste muvafaqiyetlerini köstereler. Kitabımıznı oqumağa bilgen qızçıqlar içün ayrı-ayrı dersler keçmekte, olar oquşlarını güzelleştirerek tecvid qaidelerini keçeler ve böyle bir şekilde dersleri keçmekte. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Elbette ki, bütün balaçıqlarnıñ şeñlenmege ve oyun oynamağa ihtiyacları bardır ve, elbette ki, Borçoqraq cami etrafında ötkerilgen lager çerçivesinde bütün balaçıqlarnıñ buña güzel fırsatları bar. Bizim aslında lagerimiz endi beş kün keçe, beşinci künü keçe. Bizim lagerimiz başlana sabadan, saat doquzdan, ve başlana utrenniy zarâdkadan. Balaçıqlar zarâdkanı yapıp, soñ tekrar içeler çay, qahvaltı yapalar. Soñda bundan soñ Quran derslerimiz başlana. Quran derslerinden soñ, mına siz körgeniñiz kibi, oyunlar. Soñ oyun keçip, soñ balaçıqlar multfilm baqalar, namaz qılalar. Şimdi, meselâ, ögreneler abdest almağa. Mında azbarımızda, körgeniñiz kibi, çoq çeşmeler bar, anda oturıp, balaçıqlar abdest alalar. Maşallah, pek güzel. Em lagerimiz eki aftadan soñ, inşallah, bitecek. Lagerniñ maqsadı aqqında aytsaq, lagerniñ birinci maqsadı, bu Quran derslerini almaq ve Quran-ı Kerimni ögrenmek. Bu mubarek ayetleri, Allanıñ sözlerini balaçıqlarımız bilmek kerekler, çünki bu balaban bir miras bir bizge qaldı ve biz mesüliyet taşıp, ocalar olaraq olarğa bu ilimlerni bermek kerekmiz. Onıñ içün esas maqsatları mında tayinledik, qarar aldıq, eñ müim şeyler Quran dersleri olacaq dep. Kerçekten pek meraqlı bir şey. Biz de, bilesizmi, eglenip olarnen ögrenemiz. Bu mesele tek balaçıqlar içün ilim degil de, bizler içün balaban bir tecribe. Ne içün? Çünki balaçıqları terbiye etmek, balaçıqları böyle bir ilimge böyle davet etmek, bu pek balaban bir iştir. Bugün biz siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, Boğurça qasabasında bulundıq. Kerçekten de güzel bir müitte, müitke daldıq. Balaçıqlar bu cami etrafında güzel derslerni keçireler, dinimizni ögreneler ve eñ esası yaz tatillerini şeñ, güzel ve faydalı bir şekilde keçireler. Böyle dersler, sayğılı teleseyircilerimiz, Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından farqlı-farqlı köylerde, qasabalarda ötkerile. Onıñ içün siz de mıtlaq yahşıca araştırıp, belkim de, siziñ yaşağan köyüñizde ya da qasabada böyle dersler keçe ve bu derslerge mıtlaq balaçıqlarnı yazdırıñız. Körüşmek üzre! Ocam, çoq sağ oluñız añlatqanıñız içün. Biz ise subetimizni devam etemiz. Ve şimdi böyle bir sualim peyda oldı, acaba kerçekten de bütün musulmanlar böyle bir vaziyetlernen qarşılaşa bileler? Yani bir eger bazı bir aqrabalarımız öz toylarına Amma elâl olmağan toylarına eger davet etseler, böyle bir vaziyette musulman qadını ve musulman erkegi nasıl özüni alıp barması kerek? Ebet, böyle bir mesele ortada bar. Elâl olmağan degende, aslında toylarda içki ve oña oşağan çeşit türlü içkiliklerniñ bulunmasıdır. Elbet, dinimizge köre, İslâm dinimizge köre, sofrada içki bulunğan sofrağa oturıp o yerde aşamaq, onı içmesen de, Aramdır. O yerde olmaq, olarnen beraber bu şeyni paylaşmaq ve böyle bir vaziyetlerde ne yapmamız kerek? Elbette, biz böylesiñ, sen şöylesiñ, sen böyle günah yapasıñ dep ayırmağa bizim aqqımız yoqtır. Lâkin böyle meselelerde kene de, işte, kelmediler, ürmet etmediler demesinler dep, özümizniñ ürmetimizni, sevgimizni köstermek içün evelden barıp ana-babasınen, bita-qartbabasınen güzelce oturıp laf etmek, İşte, canıñız ağırmasın, amma men böyle bir sofrağa oturıp olamayım. Bağışlañız, siziñ evlâtlarıñızğa sizge qarşı ürmetsizligimden degil de, o şeyge ürmetim yoq, dep, bu vaziyetni añlamaq. Eger çare olsa, men, şimdi toylarımız olsa, illâ ki bir afta evelsi ya da eki afta evelsi dua yapalar, nişan duası yapalar, nikâh duası yapalar. O duağa Kelmek, o dualarğa barmaq, bahşışını yapmaq, hayırlamaq ve böyle etip, men bellesem, añlaşmasızlıq olmaycaqtır. Añlaşıldı. Çoq sağ oluñız, pek müim bir sualge cevap berdiñiz. Sağ oluñız, ocam. Biz ise devam etemiz, mına, kene de toy meselelerinen bağlı. Bir qadınnen erkek evlengenden soñ, aytqanıñız kibi, olarnıñ aqrabaları da bir-birimizge endi aqraba dep sayamız olarnı. Şu vaziyette mahremlik mevzunı da laf etmege isteyim. Acaba, böyle bir vaziyetlerde biz nelerge diqqat etmemiz kerek? Bir qız içün o evlengende, elbette ki, aqayınıñ babası, qartbabası ve emceleri, dayıları, doğmuş dayıları ve doğmuş emceleri bir o qız içün, o kelin içün mahrem sayıla. Mahrem sayıla. Yani olar onıñ endi doğmuş emcesi, doğmuş dayısı, doğmuş babası ve qartbabası sayıla. Evlengende qıznıñ, kelinniñ anası, tizesi, alası, bitası endi onıñ içün olar doğmuş kibik olalar. Bular eñ yaqınlar sayıla. Eger de bu evlilik bir de bir sebepten ortağa bir ayrılıq kelse, yani qıznen erkek ayrılsa, Bu, kimge o mahrem olğan edi evlengende, o mahremlik devam ete. Yani, qız, böyle bir şey de aytayım, belki de, elbette ki, medeniyetimizde böyle bir şey yat bir şey, menim şimdi aytqanım, amma onı da bilmek kerek, bir örnek içün. Bir qız evlene bir kişige, ondan ayırıla bir qaç yıldan soñ, aqayınıñ babasınen evlene. Bu olmay endi. Bu endi ömür billâ seniñ doğmuş babañ kibi. Sen o aqaynen ayırılğan olsañ da, aqayınıñ babası bütün ömür saña babañ kibiktir. Yani bu doğmuşlıq endi qaldı. Amcalarınen de aynı. Öyle, ebet. Çünki onıñ da doğmuş emceleri ve dayıları oldı. Qartbabası, olar episi doğmuş sayıla. Çoq Şoğa diqqat etmek kerek, elbette ki. Kerçekten de müim bir mesele, sağ oluñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim daa bir tane meraqlı rubrikamıznı ep beraber seyir eteyik. İyül 26 künü Aqmescitte bu sene hacılıqqa baracaq musulmanlar içün seminar keçirildi. Üç yüzge yaqın insan Kebir camide toplaştı. Qırım Müftisiniñ muavini Ayder İsmailov kelgen musafirlerge Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev adından selâmlar aytıp, olarğa hacılıqnı güzel keçirmege tiledi. Ögüt sözlerinde o, hacılarğa muqaddes Mekke ve Medina topraqlarına barıp, milletimiz ve Vetanımız içün dua etmege unutmamağa çağırdı. Seminar çerçivesinde İslâm ilimleri ocaları musulmanlarnı hacılıqnıñ etapları ve nasıl merasimlerde iştirak etecekleri aqqında haber ettiler. Musulmanlarğa ameliy tevsiyeler berildi, biñlerce insanlar olacaq yerde neler yapmamaq kerek olğanı añlatıldı. Qırım hacıları yolğa avgust üç, on bir künleri çıqacaq. 2018 senesi Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Avn-Tur hacılıq operatorı hacılıqqa 600 insannı yollaycaq. Hacılar gruppalarğa bölündi, olarnen beraber yolğa eki ekim çıqacaq. Avgust 28 künü ise hacılar Qırımğa qaytacaqlar. Ocam, biz ise mevzumıznen alâqalı laf etmege devam etemiz ve şimdi biz, keliñiz, süt qardaşlığı aqqında laf eteyik. Men bilmeyim, medeniyetimizde bu yayğın şey, yayğın degildir, inşallah, şimdi siz bizge añlatırsıñız. Ve süt qardaşlığı nedir, ayrıntıları ne? Şimdi, elbette ki, böyle doğğan yañı bebeklerni süt anağa bermeyler. Ebet. Evelde böyle bir adet bar edi. Meselâ, araplarda böyle bir adet bar edi. İşte, doğmuş arap tilini saqlamaq içün, temiz avada bala össün dep, balaçıqlarını şeerde olğan analar balalarını emizdirmek içün süt analarını tuta ediler köylerden. Amma şimdi böyle bir şey yoqtır. Birisi balasını taptı, onı emizdire, aşata ve öyle oldı, qardaşına ya da birisine qaldırdı balasını. Ve o, eger razı olsa, mına, bala pek ağlasa, pek netse, o da sütüni berse, eger, yani bala öz anasından degil de, başqa bir apaydan sütüni emse, bu balaçıqqa o apay süt ana ola. Ve arada bir aqrabalıq peyda ola, yani bir soyluq peyda ola, çünki adiy bir şey degil. Baqıñız, ne qadar dinimiz ananıñ balağa bergen sütüne, sütüne bergen emiyet. Kerçekten de. Çünki o, sütünen beraber canından bir parçasını da bergen ola, duyğularını da paylaşqan ola. O qızçıq ya da oğlançıq, onıñ o apay ve onıñ aqayı ve olarnıñ bütün soyları, diger qardaşları episi süt qardaşlıq, süt ana, süt baba ola, yani doğmuşlıq peyda ola. Ve, meselâ, bir oğlançıq ya da bir qız içün, eger o apaynıñ başqa balaları olsa, meselâ, eki, üç tane balası olsa, bütün balalarına bu balaçıq endi doğmuş. Olar ömür billâ doğmuşlar. Ve şu sebepten o balaçıq, mına, o apayın diger balalarınen evlenmege aqları yoq. Çünki olar endi süt qardaşlar. Ve böyle etip, elbette, olar er daim balaban olsalar da, anası ve babası. Bala ösken soñ bildirmek kerek onı. Mına bu ola bile tatası, ola bile belki de eki doğmuş birisi, ya da iç yabancı olğan bir qadın seni emizdirdi, mına bu seniñ süt anañ, süt qardaşıñ dep aytmaq mecbur, borcludır. Çünki o balağa iç bir şey aytılmasa, o bala öser ve zaman kelir, kim bilir, kelip-kelip o süt anasınıñ balalarınen evlengen olsa, onıñ içün aram olacaq. Çünki arada süt aqrabalıq degen şey bar. Onıñ içün, hususan, hastahanelerde bu çoq ola. Sütü vaqtında kelmey, bu bala ağlay, asızlay, çaresizliginden diger yanında yatqan palatada diger apayğa rica ete emizdirmesini. Bala endi tınçlandı, aydı, güzel, lâkin sen endi bu apayın kim olğanını tanış endi, çünki bil ki, bu apay endi seniñ evlâdınıñ süt anası oldı. Bu adiy bir şey degil. Şuna diqqat etmek kerekmiz. Çoq sağ oluñız, ocam, pek müim meselelerni bizge açıqladıñız, Allah sizden razı olsun. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, programmamızdan añlağanımız kibi, kerçekten de aqraba munasebetlerimizge diqqat etmek kerekmiz ve Yüce Rabbimizniñ böyleliknen razılığını da qazanırmız, inşallah. Biz ile oluñız, kelecek afta körüşkence, Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.